Antalya'dan hepinize merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bugün mutfaktayım ben. Uzun zamandır yapmak istediğim kurabiyeyi yapacağım. Babam çok seviyor bunu. Hindistan cevizli kurabiyeyi. Bir türlü fırsat bulup da yapamadım. Yani hep bir şeyler girdi araya. Bugün dedim onu yapayım. En azından babam da sevinsin. Çok seviyor, bayılıyor yani. Hani bir kamyon olsa yerim diyor ya babam sevdiği şeylere. Aynı o şekilde ona dedim yapayım en azından sürpriz olsun. Ben de epeydir kurabiye böyle kek tatlı tarzı çok yapmadım. Hem ben de yiyeyim. Ama böyle kilonuza dikkat edince tatlıyı kesince ben 75'lere kadar çıkmıştım. Şimdi 72 kiloya kadar düştüm. 72'den sonrasında yani durdum. Hani o 3 kiloyu hemen verdim. Bakalım yani yine de dikkat ediyorum. Ama ekmeği kesemiyorum işte. Ekmek çok yiyorum ben. Keşke ekmeği de kesebilsem. Şimdi kurabiyemizi yapalım. Tabii ben her tarifte mutlaka bakarım defterime. Şimdi şöyle evet 2 fincan pudra şekeri, 1 paket margarin, 250 gram. Tabii tereyağı da isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz. 2 fincan kahve fincanı pudra şekeri. Pudra şekeri olmadığı zaman ben toz şekeri rondoda çekiyorum. Tam da 2 fincanmış bu. Rondoda çekince yine pudra şekeri gibi oluyor. Baktım şeyde varmış dolapta, ben pudra şekeri yok sanıyordum. Öyle yapacaktım, rondodan geçirecektim. Ama 2 fincan, ama ben birazcık daha ekleyeceğim. Çünkü babam biraz tatlı seviyor. Ölçüden birazcık daha fazla koyacağım. Şu paketten de birazcık açayım. Biraz daha tatlı olsun. En azından. 2 fincan da Hindistan cevizi. Bu tarif yılların tarifi. Hatta şey de canım istiyordu, elmalı kurabiye. Ne zamandır onu mu yapsam dedim, bunu mu yapsam. Karar veremedim. Belki bunun peşinden hani elmalı kurabiye de yaparım. Çünkü fırın çalışmışken hani öyle oluyorsunuz ya, duramıyorsunuz. Hindistan cevizinden buraya tabağa koydum birazcık. Bir yumurtanın da beyazını yüzüne ayıracağım. Sarısını içine koyacağım. Elimi yıkayayım. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Bunları yoğurduktan sonra da aldığı kadar un. Yarım pakette kabartma tozu. Bunun yarısını geçenlerde ne için kullandım bilmiyorum ama yarısı duruyor. Yarım paketi de ununu koyarken koyacağım. Bunları şimdi karıştırayım. Bizler iyiyiz çok şükür. Muzaffer'in de gelmesine artık sayılı günler kaldı. Bekliyoruz. Hani bir ay nasıl geçecek derken inanın nasıl geçti. Su gibi geçti mi desem hiç anlamadım. Yani Muzaffer de çok özledi. Biz de onu çok özledik. Özellikle Asya ile adayı çok özlemiş Muzaffer. Kavuşmaya az kaldı. Sayılı günler kaldı. Tabii çekimleri ben artık yalnız yapıyorum. Hani tabii birkaç şeyden sonra çekime başlayabiliyorum. Hani görüntü tam oluyor mu olmuyor mu bayağı bir uğraşıyorum. Muzaffer olsa o ayarlıyordu sağ olsun, ben o konularda hiç şey yapmıyordum, zorluk yaşamıyordum ama neyse gene de başardım. Ben tabii teknolojiyi çok fazla kullanamıyorum. Hani evdeki elektrikli aletleri falan kullanıyorum ama bilgisayardan mesela çok anlamıyorum. Telefondan hani çok böyle kurcalamaktan korkarım. Bundan biraz koyduktan sonra kabartma tozumu da ekliyorum. Hani sağ olsun Muzaffer bu
video çekimlerinde bana çok yardımcıydı. Neyse, gelince artık göreve devam. Sağ olsun, yardım çoktu bana. Hani tabii yeni evlendiğimizde daha farklıydı. Hani Muzaffer'in düşünceleri, davranışları. O zaman daha bir, nasıl desem, hani kadın her şeyi yapar. Erkek de işten gelir, keyfine bakar. Hani o kafadaydı, o düşüncedeydi Muzaffer, ama şu anda sağ olsun bütün işlerime elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Bir erkeğin de aslında evdeki işlerden hani yapabilmesi lazım. Bulaşık makinesini yerleştirmesi lazım. İşte çamaşır makinesini çalıştırabilmesi lazım. Çünkü dünyanın bin bir türlü hali var. Neyin ne olacağını bilemiyoruz ki. Evdeki bütün işleri kadın yapar diye de bir şey yok. Hani nasıl biz erkekler olmadığı zaman bütün işleri yükleniyoruz. Ya kadınlar hani mecbur olduğu için her şeyin üstesinden geliyor. Çok kuvvetli olabiliyoruz. Hani annelik şeyi de var ya içimizde. O içgüdüyle herhalde her şeyi başarabiliriz. O moddayız. Biz kadınlar güçlüyüz çok şükür de. Bu da öyle hemen çabucak olabilen bir kurabiye. Hem de çok lezzetli, böyle bayatlamıyor. Buzdolabına mesela koyuyor annem. Babam çayın yanında böyle 2-3 tane çıkarıp yiyor onu. Gerçi Seher de çok yapıyor. Geçen gün kekler yaptılar, cheesecake'ler yaptılar. Bayağı bir tatlı hamur işi yapıyor. Etimek tatlısı yaptım abla diyordu. O gün işte irmik helvası yaptık. Bunun kıvamı gayet güzel oldu. Bunu da kaldırdım. Şöyle birazcık daha. Tabii margarin şeydi, o da ısısındaydı. Onu bir 2 saat olmuştu çıkaralı. Yumuşamıştı. Hamurum da gayet güzel oldu. Şimdi bunları yağlı kağıtla serdim tepsiye. Bunları böyle çok da küçük yapsak, mesela bir lokmalık yapsak yemesi de çok güzel oluyor aslında, ama tabii çok oyalıyor o şekilde. Onun için normal orta boyda yapacağım ben de. Önce yumurta beyazına buluyorum. Sonra Hindistan cevizine şöyle bu şekilde tepsiye dizeceğim. Çok da kabarmıyor zaten, hani çok aralıklı dizmeme gerek yok. Kabartma tozu da az olduğu için yarım paket. Kesine gittiğinde de hemen babama yaparım ben. Buraya geldiklerinde de yapardım ama şey olmadı, bir türlü fırsat bulup da yapamadım. En azından yapayım da içim rahat etsin. Şöyle tepsiye koyduğum gözüküyordur herhalde. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Hani umarım her şey yolundadır. Yani yazdıklarınız, hani yorumlarınızda bahsettikleriniz oluyor. İşte babam rahatsız ya da çocuklar rahatsız, işte ben rahatsızım diye. Umarım her şey yolundadır. Herkesin sağlığı yerindedir. Allah'ım sağlık, sıhhat versin cümlemize, hepimize. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırına süreceğim onu. Şu Hindistan cevizini de tekrar içine koyayım. Arttı. Fırını ısıtmaya gerek yok önceden. Soğuk fırına süreceğim, çalıştıracağım. 170-180 derecede. Fanlı değil de normal fırında. Şöyle 170-180 derecede
Çok kızarmayacak zaten. Pembe renkte pişecek. Sürekli bakacağım, zaten üzeri çatlamaya başlıyor. Çatlayınca piştiğini de anlıyorsunuz. Şimdi kurabiye yaparken annem telefon açtı. Kızım dedi, baban markete gitmiş, dönüşte seni alsın. Ben de yok dedim, ben kurabiye yapıyorum. Kurabiyeler pişsin. Olmazsa ben dedim yürüyerek giderim. Gelirim dedim daha doğrusu. Hem kurabiyeleri götüreceğim. Annem de yemeği de beraber yiyelim. Mücver yapacakmış. Kabak mücver. Bakalım, belki oraya giderim birazdan. Kurabiyeler bir pişsin. Kurabiyelerimizin üzeri biraz pembeleşti. Pişti. Kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi tabii sıcak. Dışarı çıkartacağım bunu. Dinlenince artık bir kaba koyarım götürmek için. Güzel oldu ama. Tadı da inşallah iyi olmuştur. Kurabiyeleri koydum saklama kabına. Şimdi annemlere doğru gidiyorum. Yağmur kesildi. Çok fena bir yağmur yağdı. Şu anda da böyle hafif hafif atıştırıyor. Şemsiye de almadım ben, kesildi diye camdan bakmıştım. Islanmadan varırım zaten. Oh, mis gibi ama. Hava çok güzel. Şöyle göstereyim yağmur birikintilerini de. İnce ince yağıyor şu anda. Allah, arabalar. Annem mücverleri yapmış. Bir de pırasa pişirmiş. Kıymalı. Ellerine sağlık. Hazıra konmak çok güzel. Bize afiyet olsun. Annem mısır yiyor. Gelirken mikrodalgada patlattım ben. Böyle paket içerisindeymiş. Seher geçen gün getirmişti. Yalnız biraz daha az. Ben 3 dakika, paketin üstünde 3 dakika yazıyordu. 2 dakika falan demek ki patlatmak gerekiyormuş. Ama tadı güzel değil mi anne? Mısırın. Güzelmiş yani. Çok güzel patladı da. Ben biraz yedim. Kalanını şimdi annem yiyor. Çay içtik. Sıra bana yemekten geldi. sonra. Sıra bana geldi. Yemekler güzel olmuştu. Annemin de ellerine sağlık tabii. Seherler de biz yedikten sonra geldiler. Afiyet Çocuklarla olsun. beraber. Demir ne diyor? Anneannemin de eline sağlık diyor. Mücver çok güzel olmuş diyor. Şahane olmuş diyor. Annem güzel yapıyor. Afiyet olsun. Sağ olsun. Babam içeriye uzanmaya gitti şimdi. Bilir bilmez yaptıydım mı? Niye canım, her zaman yapıyorsun ya. Yapıyorum da unutuyorum. Her seferinde soruyor annem. Ha, sana kağıda yazalım bari. Ya da telefonla yazsak okuyamazsın ama. Değil mi? Annem heyecanlı heyecanlı. Lazım olunca soruyorum. Evet. Evet, yünlerimiz kurumuş. Çok şükür. Yünlerimiz kurumuş. Dün yıkamıştım ben. Ondan sonra da bir fırtına, bir yağmur. Dedim eyvah dedim, yün kokacak herhalde, kurumayacak dedim ama bugün sabahtan tekrar güneş çıktı. Burada çubukla da çırptım ben. Yünümüz kurudu. Bunu şimdi koyacağım kılıfına. Böyle ağzı fermuarlı kılıf vardı. Ona dedim koyayım en azından. Dikme işiyle uğraşmayayım diye. Bu 2 tane yastığın yünü. Ama ben bunu bir tane yapayım diye düşünüyorum. Bakalım. Eğer bir taneye de çok gelirse belki küçük bir yastık kılıfı var. Onun içine de koyabilirim. Mis gibi oldu. En azından.
Tabii hava kötü olunca içeriye koymak zorunda kaldım. Artık şeyi değiştirdim. Altına serdiğim bezi ıslanmıştı çünkü. Bugün ıslak olduğu için başka bir nevresim çarşaf serdim artık altına. Şöyle de bunlar yerleşsin. Ay tekrar nasıl rüzgar çıktı ya. Evet, ben buraya bir şeyler çıkarttım. Ay sağ olsun komşum akşam annemlerden geldi, kapı çaldı. Bana o yıkanmamış yünü veren komşum Serap, Allah razı olsun. Onun da ikizleri var, Asya ile yaşıt, onların da öksürükleri varmış. Kapı çaldı, abla dedi, yaptım sana da bir tane böyle. Dedim niye zahmet ettin dedim ya, Allah razı olsun, yünü almıştım zaten, yapacaktım ben dedim. Abla ne olacak dedi, yaparım ben dedi. Çok iyi bir insan, Allah razı olsun, o da yapmış getirmiş. Ama yün var ya, ben onu hani değerlendireyim istiyorum. Yani belki şey olur, birisine lazım olur, veririz. Bir tane böyle var ama bir tane bunun biraz daha şöyle uzunu yapayım. Bunu veren komşum da hemşire kendisi. Böyle doğal yollarla hep abla diyor öksürüklerini falan geçirmeye çalıştım diyor. O kullanmış, hemen geçti öksürüğü diyor. Bakalım Asya'nın da hani öksürüğü tamamen aslında geçti ama akşamları yatarken bazen rahatsız ediyor. Yine koyarız böyle. Kendisi hemşire olunca ben diyor gazlı bezle diktim dedi. O da mantıklı geldi. Ben normal kumaş böyle nasıl diyeyim penye tarzı bir şey falan dikerim diye düşünüyordum. Gazlı bez olunca hani içine de böyle hava alır. Mantıklı geldi. Evde de gazlı bezlerim vardı. Şöyle bu çantanın içerisinde. Bunlardan çıkarttım şuraya biraz. Bunlar da büyüklü küçüklü tabii. Dedim işime yarayanlardan. Makinam da içeride açıktı. Geçenlerde annemle dikiş dikmiştik. Onunla dedim hemen kenarından geçeyim. Şöyle gazlı bezleri çift kat yapayım ki dedim hani içinden şey de çıkmasın. Makinede çekeceğim bunları. Bugünkü işim de o oldu. Evde. Şunları makinede hepsini diktikten sonra ikişer kat yapacağım. Herhalde 2 tane yaparım böyle sırta koymak için. Şu ikisini bir dikeyim. İkisini de bir dikerim olmazsa. Şurada pakette büyükler var, olmazsa onu çıkarayım. Şunlar küçükmüş. Şu paketteki büyük sanırım. Bunlar da böyle Muzaffer'in falan işte hastanede ameliyat olduğunda evde kullanmak için aldığımız sargı bezleriydi. Yıllardır duruyor. Çok olunca tabii neye kullanacaksın? Bak şu büyük sanırım. Bakayım bunun büyüklüğüne. Ha, bunlar büyükmüş. Bunlardan yapayım olmazsa ama bunların da içinde pamuk varmış. Pamuklarını çıkarayım. Şöyle pamukluymuş bunlar. İşte bunlardan 2 tane yaparsam yeterli. Bundan biraz daha büyük yapacağım ben. Şöyle uzun göğsüne ve sırtına koyabilmeleri için. Şunları makinede çekip geleyim bence. Bu çarşafın üstüne dedim yıkayacağım nasıl olsa. Çırptım onu. Şu yünleri de
İçinde pislik varsa onları da dedim şey yapayım, temizleyeyim. Şöyle içinde dikenleri falan varsa, ay, içinden o kadar çok pislik dökülüyor ki. Oh bayağı. Bunu şöyle temizlediklerinden ayıracağım ama çok kötü kokuyor. İçeride dikeceğim aslında ama of çok fena kokuyor vallahi. Ay, sağlık için şu dikenleri var, onları ayıklayayım. Çöplerini falan. Ay, komşum sağ olsun, akşam dün annemlerde kalmadım artık. Hava biraz yağmur kesilince beni eve bıraktı onlar. Eve geldim. Sonra işte kapı çaldı. Alttaki komşum, yünü getiren komşum sağ olsun. Allah razı olsun. Allah iyi komşularla karşılaştırsın. Yünü almıştım ondan, daha yapamamıştım işte. O bezin arasına koyup dikip bana getirmişim. İçeriye girince gösteririm size. Ya dedim ben yapacaktım, niye zahmet ettin dedim. Olsun abla, olur mu dedi. Ben dedi kendime yaparken sana da yaptım bir tane dedi. Bir tane var şimdi elimde hazır. Dedim bir tane daha yapayım. En azından birinin işine yarar, veririz belki. Yün varken internetten araştırdım ben. Gerçekten de zatürre hastalığına falan birebirmiş. Bu yıkanmamış yünü bezin arasına koyup da göğsüne ve sırtına konulması o kadar faydalıymış ki. Onu da araştırdım ben. Bu koyunlar otlarken çiçek polenlerine, otlarına sürtünüyorlar ya tüylerini. Bu tüylerin üzerinde kalıyormuş o kalıntılar. İşte onlar şifa veriyormuş. O kalıntılar şifa veriyormuş. O yüzden yıkanmamış olacakmış. İçindeki dikenlerini temizliyorum tabii. Böyle keskin bir şeyi var, kokusu var. Elimden geldiğince temizleyip size de dökülenlerin içinden çıkanları şöyle göstereyim. Bayağı bir kir dökülüyor. Şöyle bayağı da var içinde poşetin ama artık şifa için uğraşacağım, onu yapayım bugün. En azından çocuklara kullanırız. Şifa olur inşallah. Makinamı açtım. Gazlı bez olduğu için bunu 4 kat yapacağım. Şimdi 4 taneyi üst üste koydum. 3 tarafını makineye çekeceğim. Şuradan başlayayım. Bir tarafı açık olacak. Oradan yününü koyduktan sonra da ağzını dikelim. Makinem açıktı zaten. Geçen hafta dikiş işleri vardı. Onları yapmıştık. İşte evet, 3 tarafını diktim. Şimdi iki kat
altında 2 kat üstünde olmak üzere bu şekilde çevireceğim. Yani bir tane şey elde ettim. Torba gibi. Bunun da arasına şimdi yünleri koyacağım. Şöyle çarpı şeklinde bir dikiş atacağım yine makinede. Çünkü yünler bir tarafa toplanmasın diye. Bu şekilde 3 tarafını diktim. Şimdi içine yün yerleştireceğim bunun. Olmazsa burada yerleştirebilirim. Getirsem olur. 2 tane oldu. Şunu da diktim bu şekilde. 2 adet torbamız oldu. Ama yününü içeride yerleştireyim ya. Orada çünkü şey dökülür. Pislikleri dökülür. Orada yerleştirdikten sonra şöyle götürelim içeriye. Ben bir tanesini diktim bu şekilde. Çarpı şeklinde yaptım ki yünler kaymasın diye. Şimdi ikincisini yapıyorum. Şu ağız kısmını içine doğru kıvırdım. Buradan makineye çekeceğim. En azından gazlı bez böyle yumuşak da oldu. İyi fikirmiş. Evde de vardı. En azından işimi görmüş oldum. Ağzını da makineye çekeyim. Hani makine olmayınca elde de dikilebilir aslında. Komşum öyle yapmış. Elinde dikmiş. Öyle de olur eğer makine yoksa. Ben makinede açık makinem diye hazır diye yaptım. Şimdi şöyle bir de çarpı yapacağım buna. Kaymasın diye. Işığını unutmuşum makinenin de diyorum. Niye zor görüyorum? En azından böyle çevrenizde hani öksürüğü geçmiyorsa uzun süre bir fikir olur hepimize de. Geçmeyen öksürükler için birebirmiş bu. Hani uzmanlarca, bilim adamlarınca da onaylanmış böyle bir yöntem. İnternette okudum ben. Tam sonuna geldim. Makinede zaten iplik kırdı. İşim de bitmişti. Evet, bu şekilde 2 tane yün şifa kaynağımız oldu. Komşumuzdan da tabii getirenden götürenden de Allah razı olsun. Tabii bunları artık şeye koyacağım ben. Şu kiler bölümüne koyacağım. Çünkü evde çok kötü kokusu var ya. Kokar. O yüzden bir poşete koyayım. Bunu kilere koyacağım. Eğer Asya'nın öksürüğü tekrar nüksederse bunu artık şu göğüs kısmına bir de sırt kısmına koyuyormuşsunuz bunu. Atletinin içine koyacağız inşallah. Tabii tekrar hasta olmasınlar da kullanmayalım, ihtiyaç olmasın, ama eğer ihtiyaçta olduğunda kullanıma hazır. Sizlere de fikir olsun. Tabii akıl akıldan üstündür diye bir söz var ya, ben hiç duymamıştım. İşte yani öğreniyorsunuz yeni şeyler hayatta. Şöyle yakından da göstereyim de size. Şöyle bu şekilde gazlı bezle astar yapmış oldum bunlara.
Daha hava tam kararmadı. Ama Ayde'de çıkmış. Dolunay. Ve çok parlak, böyle nasıl bir ışık saçıyor. Ben de mutfakta bulaşıkları toparlıyordum. Görünce sizle de paylaşayım istedim. Ayın parlaklığını. Ay, dışarısı da bayağı bir soğumuş. Allah'tan yünlerimi hallettim. Of, esinti başlamış böyle acı acı. Ay, bulutlar. Şöyle kızıllığı da göstereyim. Güneş batmak üzere. Sizlere de buradan veda edeyim. Videomuzun sonuna geldik. Ben de şimdi çayımı demledim. Çay içeceğim birazdan. Bana afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.